Buena mi gente, Dios me le bendiga, me los guarde y me los proteja. Estamos aquí en la canchita del Catódromo, donde se están enfrentando el equipo de Fogata versus Rodrigo Sport. Rodrigo Sport, mi gente, de la semiu mayor, mi gente, se están enfrentando los amarillos. Es el equipo de Fogata, amarillo con verde. Y el equipo celeste con negro es el equipo de Rodrigo Sport. Gol, mi gente, gol del jugador de Rodrigo Sport. 1-0 va ganando al equipo de Fogata, mi gente. Al equipo de Fogata va ganando el inicio del primer tiempo. Al inicio del primer tiempo va ganando el equipo de Rodrigo Sport, mi gente. 1-0 al equipo de Fogata. Tranquilo, tranquilo, mis señores. Tranquilo que el partido no ha acabado. Un gol no se define al ganador. Al término de la jornada del segundo tiempo, al término de la jornada del partido, se define al ganador. La tiene el equipo de Rodrigo Sport. Se la pone a correr el número 11, se la pone a correr el número 11 y gol. Gol, mi gente, pone la segunda para el equipo de Rodrigo Sport, mi gente. Rodrigo Sport, mi gente, pone la segunda. La segunda la pone el caballero, el número 11. El número 11 pone la segunda a inicios de 3 minutos. Al inicio de 3 minutos, mi gente, el equipo de Rodrigo Sport va ganando 2-0 al equipo de Fogata, mi gente. El equipo de Fogata saca rápido. El equipo de Fogata, mi gente, la tiene el número 34 de la semiu. La semiu mayor está jugando aquí en el Catódromo, mi gente, de Pedregal, el Guasmo Sur. La tiene el jugador de Fogata. La tiene el jugador de Fogata, el número 38. Lo están agarrando, lo hacen caer. Lo hacen caer, mi gente. Pide falta, pide penalti el jugador de Fogata. Los jugadores del equipo de Rodrigo Sport. Los jugadores de Rodrigo Sport piden penalti, mi gente. Levantaba pierna, otra vez se la pone el jugador número 33 de Fogata. Otra vez le ponen al número 33 de Fogata, le quieren cometer falta. No la agarró, mi gente, le faltó más pierna. Le faltó más pierna al jugador. Mientras tanto, el jugador de Rodríguez Sport la perdió el número 3. La perdió, mi gente. Siguen jugando los jugadores de Fogata. Quieren empatar el encuentro, mi gente. Quieren empatar el encuentro como sea. 2 goles rápido a mediados de 3 minutos. Ya va ganando Rodrigo Sport, mi gente, 2-0 al equipo de Fogata. Sigue teniendo el jugador de Rodrigo Sport, mi gente, el número 3. Le da pase fácil, pero lo pierde el señor. La pierde el jugador, nuevamente la agarra, nuevamente la tiene para correr. La pasa el número 14 directo a las manos del arquero, mi gente, directo a las manos del arquero. Directo a las manos del arquero, mi gente. El equipo de Rodrigo Sport, mi gente. El equipo de Rodrigo Sport no pierde el balón. Nuevamente fácil para las manos del arquero. Nuevamente fácil para el arquero, mi gente. Nuevamente fácil para el arquero y siguen jugando el equipo de Fogata. Se resbala el señor. Se resbala lo que estaba rechazando el balón. Otra vez la tiene el jugador. de
Rodríguez por mi gente. El número 10 se la pone a correr, fácil para el 23. Se la lleva y le hace una sombrereta y coloca el tercero, mi gente. Gol del número 23, mi gente. Del número 23 del equipo Rodríguez por mi gente. 3-0 va ganando la semi. Fogata, el equipo de Fogata pide que lo apague, mi gente. El equipo de Fogata pide que lo apague, ya que va perdiendo 3-0. Está pidiendo 3-0, van a hacer cambio. El arquero no tiene arquero, dice la hinchada, mi gente de Fogata. No tiene arquero, va perdiendo 3-0 la semi, mi gente. La semi mayor va perdiendo 3-0 el equipo de Fogata ante el terrible equipo de Rodríguez por mi gente. No saben qué hacer los jugadores de Fogata. Están intimidados por el equipo de Rodríguez por mi gente. A mediados de 7 minutos el equipo de Fogata va perdiendo 3-0. A mediados de primer tiempo va perdiendo el equipo de Fogata 3-0, mi gente. 3-0. Esto me huele a goleada, mi gente. Cabeceaba el jugador de Rodríguez por cabecear el arquero ya se puso las pilas, mi gente. Ya está avispado el arquero de Fogata, no quiere la cuarta. No quiere la cuarta. Rojo Fútbol Club versus San Vicente. A los camerinos, niños. Rojo Fútbol Club versus San Vicente. Pero el equipo de Fogata está dispuesto, mi gente. El equipo de Fogata está dispuesto a arreglar este mal momento que han tenido durante estos 3 goles que han anotado el equipo de Rodríguez por mi gente de la semi, la cual se están enfrentando hoy sábado 11 de noviembre, mi gente, a 4 días de mi cumpleaños, mi gente. A 4 días de mi cumpleaños, Dios me los guarde, me los proteja. A 4 días de mi cumpleaños, mi gente. A Dios sea la gloria, mi gente. Saque de arco para el equipo de Fogata. Saque de arco para el equipo de Fogata, mi gente. No se apresuran los jugadores de Fogata. Están desanimados, mi gente. Le van perdiendo 3-0 a mediados de 7 minutos. A mediados de 7 minutos no se apresura el equipo de Fogata. Le pesa la camisa. Le pesa la camisa al equipo, no se ve fútbol entre ellos. Tienen que hacer, va el número 30, va el número 30 para anotar la primera. Va el número 30, tiene que pegarle, le pega mal, mi gente. Le pegó mal, mi gente, le pegó mal el número 33 del equipo de Fogata. Pudo haber sido la primera. Pudo haber sido la primera, mi gente, les cuento. Mi gente, está cubriendo el equipo de Fogata. Vamos, chicos, no se desanimen. Vamos, equipo Sebio de Fogata, no se desanimen. No se desanimen, ya que es el primer tiempo. No se desanimen, se sigue el partido. Hagan respetar la camisa, mi gente. El equipo Sebio tiene que hacer respetar la camisa. Tiene el número 3, remata el número 3. Afuera, mi gente. Afuera fue ese balón. Saca rápido, la tiene, pero se le va. Se cayó el jugador de Fogata, mi gente. Se cayó el jugador de Fogata. La sigue sosteniendo el equipo de Rodríguez por mi gente. La pierde el número 33. Nuevamente la tiene el equipo de Fogata. Le da el número 33 al jugador, al volante estrella, el número 33 de Fogata. Vamos a ver estas grandes jugadas que demuestran los jefes de la semi, tanto para el equipo de Rodríguez Sport, que va ganando 3-0 al equipo de Fogata.
no pudo dar el pase. No pudo dar el pase más duro, mi gente. La pone el equipo de Rodríguez Sport, se la pone a correr y remata. Dio un tremendo remató, mi gente. Arriba del arco, mi gente, arriba del arco, aproximadamente a 1 metro del arco. Buen bazucazo, el número 23 del equipo Rodríguez Sport, mi gente. Rodríguez Sport, Rodríguez o Rodríguez Sport. No se apresuran los jugadores de Fogata, no se apresuran, rechaza el número 40. La detiene el jugador de Rodríguez Sport. Posesión del balón en estos 11 minutos. El equipo de Rodríguez Sport 75 y el equipo de Fogata 25, mi gente. Posesión del balón, ya que el equipo de Rodríguez Sport le ha dado 3 goles a favor, mi gente. 3 goles a favor a este gran equipo que se llama Rodríguez Sport, mi gente. Sigue teniéndole nuevamente, le da pase al número 23, y se le va, mi gente. Se le fue. Casi hace un hermoso gol el número 23, mi gente, del equipo Rodríguez Sport, mi gente. Casi venía la cuarta. Casi venía la cuarta, mi gente. Casi venía la cuarta. Nuevamente la saca el jugador de Fogata. El equipo de Fogata, mi gente. Tiene que verse. Parece que no han llegado. Parece que no han llegado los jugadores estrellas del equipo de Fogata, mi gente. Ya que va perdiendo 3-0. Nuevamente la tiene el jugador del número 33 de Fogata. Se la están quitando. Ponla a correr, cámbiate papá. Pónsela a correr. Número 37 de Fogata, pónsela a correr nuevamente. Le da pase, se la pone a correr, pero el balón se le fue. Se le fue el balón al número 11 del equipo de Fogata. Saque de banda para el equipo de Rodríguez Sport, mi gente. Saque de banda para el jugador de Rodríguez Sport. Está bajando. Aquí también hay fútbol con la Semium, mi gente. Aquí también se graban fútbols de la Semium, mi gente. Todo queda para el recuerdo. Va a rematar el número 10. Le da pase el número 32, 22. Y la tapa el arquero con los pies, mi gente. La tapó el arquero con los pies. Nuevamente va el número 10. Va el número 10. Tiene que ponérsela. Tiene que poner el balón. Tiene que centrarla. Va a rematar el número 14, mi gente, de Rodríguez Sport. No dio chance. No se dio chance para rematar. Entre tanto la tiene el jugador de Rodríguez Sport. Y la quiere perder. Pone a correr, lo pone a correr. El número 26 tiene que rematar. Mi gente, y da un mal pase. Le dio un mal pase al jugador de Fogata, mi gente. La sigue ganando el equipo de Rodríguez Sport, mi gente. Se la pone el número 10 al número 14. Se la pone a correr nuevamente al goleador, pero estaba saliendo. Dice que está fuera de línea. Dice el árbitro primero que está fuera de línea, mi gente. Saca rápido el equipo de Fogata. Mi gente. Tiene que empatar, mi gente, este equipo de la Semio, ya que va perdiendo 3-0. Gran error del número 22. La quiere recuperar. La pone a correr. Están cerrando, están presionando el equipo de Fogata. Vamos a ver si en este término de primer tiempo. El equipo de Fogata pueda realizar, aunque sea un gol, mi gente, o 2 goles. Vamos equipo de Fogata.
Vamos, equipo de Fogata. Se la quitó el número 34, se la quitó, mi gente. Va el número 37 a rematar. Fácil para el arquero, fácil para el arquero. Arquero tiene que rechazar ese balón rápido. Tiene que rechazar rápido ese balón. Ahora pasa el número 6, mi gente. Le abre pase el número 6, va corriendo el número 10 y le da un mal pase. Le da un mal pase al número 23, el número 14, mi gente. Va el número 34, mi gente. 36 lo hacen caer. Tiro libre, mi gente. Tiro libre para el equipo de Fogata. Aquí también se graba a la semio, mi gente. A la semio, porque estos partidos ya quedan de recuerdo, mi gente. Ya quedan de recuerdo. El mejor fútbol, el mejor deporte que están realizando, que han decidido realizar la semio, mi gente, para su salud. Y remata el arquero. Pequeñita para el arquero, mi gente, pequeñita. La tiene el número 37, se la pone el número 44. Tiene que mandarlo a correr, se la quiere llevar. Se la quiere llevar para un lado, mi gente. La define, la rescata. Nuevamente la sostiene el número 37. La abre pase al número 43 de Fogata. Centra, fácil para el número 36. Pero la defensa tiene que rematar. Míralo para atrás, mi gente. Y centra mal el caballero. Centró mal el caballero, número 44 de Fogata. Marcador. Rodríguez por 3, Fogata 0, mi gente. Rodríguez por 3, Fogata 0, mi gente. Aproximadamente 18 minutos del primer tiempo. 18 minutos del primer tiempo, mi gente. 18 minutos del primer tiempo, mi gente. Sigue corriendo, se la toma, ya falla, es hora. Ya es hora, dice, pero se le fue muy larga. Balón muy largo, no se apresura el jugador de Fogata. En el segundo tiempo quizás se reponga. Estos jugadores. Aproximadamente 18 minutos del primer tiempo. Tiene que rematar el árbitro decide que es un tiro libre, mi gente, para el equipo de Fogata. Tiro libre para el equipo de Fogata, mi gente. Va a rematar nuevamente el número 37. Esta vez tiene que ponerle más fuerza. Rematar el número 37 de Fogata, mi gente. Remata. Y el arquero en dos tiempos. Mi gente. En dos tiempos la coge el arquero. Nuevamente el número 23 de cabecita. Se la pone a correr, ahí tiene el gol. Ahí tiene la cuarta, mi gente. Pero la defensa de Fogata se la quita. La defensa de Fogata se la quita. Mándalo a correr, papá. Mándalo a correr. Se la logró quitar el número 13 del equipo de Rodríguez por, mi gente. El jugador se la logró quitar. Hoy, sábado 11 de noviembre, partido de la semio aquí en la cancha del Catódromo, mi gente. En el Guasmo Sur, el Pedregal. Saca rápido, se la quita y lo coge.
Se la quitaron y lo cogía, la tiene el equipo de Rodríguez Sport. La rechaza el jugador nuevamente, la ganó el número 14. Y terminó el primer tiempo, mi gente, entre el equipo de Fogata versus Rodríguez Sport, mi gente. El equipo de Rodríguez Sport va ganando 3-0 al equipo de Fogata. Ya mismo empezamos el segundo tiempo, mi gente, si es que no juegan los chicos de la Sub-14. Dios me los bendiga, me los guarde y me los proteja.